Samuel Seripan, oke? Kelong Jembatan 2, Barelang, Batam. Dari kelong ini kita bisa melihat Jembatan 1 Barelang Batam yang begitu indah ya. Akan tetapi kelihatan jembatan satunya tidak begitu dekat ya, sangat jauh dia memang, tapi nampak dia menjulang tinggi. Dari kelong Jembatan 2 Barelang Batam. Di kelong ini kita bisa rekreasi atau santai sambil makan seafood atau makanan laut segar ya, sambil memandang ke sekeliling kita, memandang pulau-pulau kecil di sekelilingnya sekaligus memandang jembatan Barelang. Fill me out with your smile, while the sunshine brings the light. Fill me out with a flame, I will let you in this game. Take me out when I'm down, 'cause with you I'm safe and sound. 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 I'm safe and bersama karyawan kelongnya ya, Samuel Seripan, YouTube channel. Nah teman-teman, ini dia karyawan kelong apa ya? Restoran Kelong Jembatan 2 Barelang Batam. Karyawannya lagi isi perut ya. Saksikan terus ya Samuel Seripan YouTube channel. Jangan lupa subscribe channel Samuel Seripan. Dan ini